Guys, aji te moi tak bi unexpected thaka laga ekta information huni ase. Etu ki ase koile toh, Naga Dish Kitchen kuri kena ekta khuli kena ase During Puram te. Dining tu khula nai, hoile bi online laga home delivery aro parcel karne paribo. Bishi dur jaga koile home delivery kuri na paribo. Etu karne para tak apni khan tai ke contact kuribole try kuribi. Etu malik, etu owner etu kun ase, moikhan Naga manu hi ase. Tai kitchen te enaka bonai kena tai home delivery aro etu parcel etu di ase. Etu karne tai ke contact kuribi. Moi etu screen te tai laga menu bi moi sob ete screen te di ase. Ete ke sai kena aro moi laga bio description bi moi di dibo. Ete sai kena tai ke contact kuribi, tai la contact number di kena ase, tai ke contact kuribi through ena hoina detail jani kena apni kute ase aro tai ke contact kuri na home delivery kuribo paribo nai koina bi paribo. Location toh sob manu bi jana laga location ekta ase. Kerala te Naga manu kiman jon ahi kena ase, etu jaga na jana kun bi nai. Alag nohoi, Trivandrum Thampanoor ase. Trivandrum Thampanoor RS Tower junction te. Moi menu bi screen te di kena ase, hoile bi moi olop koi dibo. Menu la hisab te tate gari la bi pabo, etu sabji laga bi pai jabo, gari mangso, aro dry kurina, sukan kurina bona la etu bi pai jabo, aro rice with pork curry etu bi pai jabo, rice with pork pepper etu bi pai jabo. Etu karne khali etu hi nohoi, pork meat hi nohoi, hoile bi Naga la style bona la dal bi pai jabo. Aro moikhan bishi khushi pai thaka la ekta ki ase koile toh king chilli salad etu bi pai jabo koina janai di ase. Apni khan full day karne tai ke contact kuri kena detail tai ke hudibi. Sati khan moikhan bi tinta plate order kurina khaishe, bishi taste ase. Aro apni khan bi order kurina khai sabi. Aro through moi laga video te apni khan order kurishe koile toh kha piche te taste kenika ase moi ke feedback comments bi kuri dibi koina janai di ase. Thank you guys.